Менскі гарадскі суд абвесціў вырак у справе Джона Сільвера. Блогер выйшаў на волю адразу з залы суда. Аднак з рахункам ад уладаў за судовыя выдаткі ды падпіскай аб нявыездзе. Прысуд застаўся абвінаваўчы. Ці закрытая на гэтым справа Эдуарда Пальчыса? Рэдактар сайту 1863.com Эдуард Пальчыс, вядомы як Джон Сільвер, прысуджаны да 1 году 9 месяцаў абмежавання волі без накіравання ў выпраўленчую установу і вызвалены ў зале суда. Праз тое, што Пальчыс правіў значны час гэтага тэрміну ў следчым ізалятары, яму застаўся 1 месяц хатняй хіміі пад падпіскай аб нявыездзе. 25гадовага блогера абвінавачвалі ў распальванні варожасці, а таксама ў распаўсюдзе парнаграфіі. Працэс праходзіў цягам 2 тыдняў у Менскім гарадскім судзе у закрытым рэжыме. І у нас на тэлефоннай сувязі знаходзіцца сам Эдуард. Добрый вечар, спадар Эдуард. Добрый вечер. Я хочу распачаць вось з чаго. Джон Сільвер, так, гэта цяпер ужо не проста нікнейм альбо ананім, а цяпер гэта слабуты сімвал. Ці вы яго сабе пакінеце? Ну, вопрос сложный, в принципе, кто хочет, может также под ним писать, тем более, когда анонимность раскрыта и уже смысл прятаться под ним у меня пропадает. Ну, как образ он останется. Як вы лічыце, гэты вобраз, ён моцны? Ён цяпер патрэбны нашай краіне? Ну, это вопрос моим читателям, в принципе. То есть начинался он просто как политизированный образ для политизированной небольшой интернет-аудитории. Но опять благодаря всем этим уголовным делам про него узнали много людей. И так что... Я думаю, может, какую-то положительную роль он еще может сыграть. Ну, вось мы кажам ён, а насамрэч гэта вы аўтар гэтых артыкулаў, гэтага сайту. Крыху сышлі эмоцыі, і мне хочацца вас запытаць, што за працэс вы перажылі? Вось што цяпер адбылося з вами за гэты час? Ну, процесс был, в принципе, такой же, как и многие. Он ничем-то сильно отличался от других по стране. В принципе, судебная система и правоохранительная система, вся силовая система у нас заточена под попытку за любое действие человека посадить в тюрьму. Даже не важно, что это политика или экономическое преступление. Поэтому, в принципе, большей частью там то, что происходило, если бы это было в открытом виде, наверное, значительно больше было бы скандалов, вызванных этим процессом. Ну, вось менавіта абвяшчэнне прысуду было публічным, а вось судзілі вас і абвінавачвалі вас за закрытымі дзвярымі. Я разумею, што вы не можаце распавядаць хіба акалічнасці ўсе, якія вас там напаткалі, тым не менш. Закрытыя дзверы былі таму, што штосьці хавалі? Ці таму, што штосьці спрабавалі выдумаць? Ну, если дело в том, даже если формально, то некоторые пункты в тексте обвинения, вот если бы все услышали, в чем меня конкретно обвиняли, то, в принципе, по нормальной человеческой логике надо было судить следователей, прокурора и всех, кто меня преследовал. То есть, потому что фактически меня судили за то, практически формально, за то, что я пропагандировал белорусские ценности в ущерб русскому миру. Это довольно, можно сказать, близко к тексту обвинения. То бок вось гэты абсурд гучаў у судзе і яго... Да, это практически другими словами, я не буду говорить, чтобы не подпасть под новую уголовную статью сейчас, но фактически вот это смысл, за что меня судили. И если бы вы слышали, что говорили там эксперты, все эти тексты, все эти экспертизы, как они были построены, это был бы, наверное, просто цирк на всеобщее обозрение. Ну и чтобы это скрыть, сделали закрытый суд. Тым не менш, у гэтых абвінаваўцаў аргументы былі? Были, и опять, если бы эти аргументы всплыли, то есть там был текст экспертизы. Некие эксперты, лингвисты и психологи судили об истории политики. Это было очень забавно. Их трактовки, кто такой, допустим, ватник, кто такой рашист, то, как они все это аргументировали. У меня даже, в принципе, конвой иногда смеялся над их аргументами. Увогуле падчас працэсу вы адчувалі, што вы не адзін? Я маю на ўвазе не толькі падтрымку людзей, якія знаходзіліся ля будынку суда, а таксама праваабаронцы, якія спрабавалі гэтую справу данесці да міжнародных інстанцыяў, што вы не адзін менавіта там у зале суда. Вось вы кажаце, напрыклад, конвой нават так вам у нейкім сэнсе спачуваў? Нет, я имею в виду, что даже конвой понимал, что
глупость с всей стороны обвинения. А поддержку, конечно, я чувствовал, как только я приехал в Беларусь. В СИЗО Жодина цензоры устали носить все пачки писем, открыток ко мне. То есть очень огромная благодарность всем людям. Наверное, в ближайшее время буду только заниматься, что всех находить и благодарить за поддержку. Калі вы зразумелі, што ваша дзейнасць, якой вы займаліся, так падкантрольным і ўвогуле небяспечная? Честно, в принципе, когда меня первый раз задержали в прошлом году, до этого я думал, что, в принципе, мой сайт читает только узкая политизированная публика. В принципе, так оно и было. Но, опять, само преследование и раздуло всю эту ситуацию. Вас... Если бы не было уголовных дел, то, в принципе, не было б всей этой большой шумихи, всей этого ажиотажа. Ну, безумоўна, цікава, што затрымалі-то вас у Расіі, так, у студзені, а на канцы траўня экстрадавалі ў Беларусь. А што адбывалася ўвогуле ўвесь гэты час? Вы уже зразумелі ў Расіі, што вас будуць судзіць у Беларусі? Ці... Нет, я имею в виду про первое задержание, когда еще в мае 2015-го, когда, собственно, было первое задержание возбуждение в Беларуси уголовных дел, из-за которых я и уехал из Беларуси. Ці было вядома, што будуць перадаваць у Беларусі, што ўжо насамрэч будзе суд? Ці вы гэта ведалі? Да, так я сознательно экстрадировал, потому что, в принципе, там тоже были намерения оставить меня в России, но я из них, можно сказать, выпутался, чтобы меня не посадили именно в Российской Федерации. Што ж, дзякуй вялікі за ваш каментар. Я нагадаю нашим гледачам, што ў нас сёння на тэлефоннай сувязі знаходзіўся Эдуард Пальчыс, якога сёння вызвалілі з залі суда. Таксама